Pinapalabas, maililiwan ni Veronica ni Homer iti day tagundaway iti awagan ni Romnik. Impalagip ti baro ti dadaray da ito iti panaglukat ti restaurant ang nagkaduan da kanit Telma. Idi makasarita na ti kaayan ayat na saan nakano amakuyog ni Veronica taadda papanan na. Banag anang babalawan ni Mrs. Abelia iti anak na. Dimteng ni Veronica iti restaurant nga agmaymaysa. Nadlaw ni Romnik amalmalday kat kinadkaduan na ito'y. Uray nila kay Berting, nadlaw na analiday asimangpat ti anak na. Ngem inkargarigatan ni Homer alitopan dagiti pagkurkurangan ti kaayanayat na. Itagagayem, denggan nyo ti tuloy ti makalawas sa pakasaritaan ara pauluan. No dua-duaan. Dito'y drama tayo, Sonata ni Aya. I can't forget you and it won't be easy. I've loved you. Nasip nga tanak ngagpaison. No muna taman manon ti dumabas alugan iti sango ti pagtrab-trabawak iti gasto nga oras. Ay, daman nga tan napanan ni Homer. Kat di na nasango ti mangsukon kanya. Adalal laki mangsursurot kanya. Diyos ko, kas natakas ti panggap ta. Nakabutbutang tilangada. Kasalon da ito eh. Saan ka nagbutang, Veronica? Romnik! Nagtatarayan dagiti lalaki amang sursurot kanya kitay. Lumugan ka ni ti Kochek, Veronica. Ito ka ni Jibalayo. Agyaman ka. Naimbaglaangan tadimting ka, Romnik. Amang ano, inan-ano da kumandagidaya lalaki. Apay nga minamagmag na ka. Kati kaya nayat mo. Ni Homer sa itayin tinagan na? Wen, amang ano, aduman ng tinakakumikuman na. Maawatag matkit diti kasasahad na. Day tatirigat na ngagpaiso iti negosyandaan niya. Ngam, ipaayan nakakumalat ta iti panawan. Ha? Ay, sorry Veronica. Awan gayam ti karbangak amakibiyang iti ayan ayat yo. Saan ba't gayam ani Homer tinang itulnog kan ka, Veronica? Isumot na gayam asabali akotse tinagsardang. Tang ni Romnik. Ti kasosyo ni Telma iti negosyo na restaurant. Isumot lang tinang itulod kanyak idinang lukat ti restaurant da. Kumusta kayo, tata? Naragsaka ka na kamamuka da kayo? Saan kayo nakasarita ide? Rabiu na yan. Nagyaman na, kitianos mo nang itulnog iti anak ka. Agam, saan nga tanga agimon ni Telma, no maamuan na pimasyar ka dito balay? Awan ti anyaman na kini Telma, tata. Ta saan kami mat nga gayan ayan? Naira na nalabsak ni Veronica. Sungin tulod kon. Romnik, agsarsarita kayo pailaan kinitatang tamang timpla ak iti Diyos a pagpalamiis tayo. Pamta siya kung ti makamaw. Agyaman na klangan. Saan ang matlang agbayag? Agsubliak pa yung amin iti restaurant. Ngala, panawan kayo pa yung araw. Talay, madama ak ngagdutlot lang. Romnik, pasensya ka lakuman ka ni tatang. Awan ti anyaman na, Veronica. Ti amuna nga takot, agayan ayat kami kini Telma.
Saan pa'y ang nagbayag a pimanaw dagiti sa nga ilik? Sumrukap ko man iti kwartok itay madlaw ko ti ungor ti kotse. Ay, narabyanak manan, mama. Kasti saa talaga tinigosyante. Saan na mapagpakadaan dagiti pakakumikuman na. Saan kayo manan ang nagkita nga agayan ayat? Kaslada kaya tso asawan iti dayta, mama. Uray kasano ko ti pan nakakumikom mo, Homer. Ipaayam iti panawan ni Veronica. Amangan no panunutan nyo manan ang mabaybayak ni Veronica, mama. Saan kayo ngagdanag? Amok ang maawatan naktikaayan ayat ko. Tatang Mert, di yula nagawidan ng tingiwat yu itay. Nadlaw ko, nailabag ni Romnick iti na ipagayo. Nakita nga ro dali mabasit. Managbabain sa. Saan nga minamatimtimag, tatang? Nasingpat ni Romnick. Naimbaglakit din ta nairanaan na labsan na. Jak amon, no, anya tinapasamak kanyak kadagidi alalaki. Naimbag man nga raon. Ang masaok man dahil tao. Tang, No, awan relasyon na ka ni Telma. Ang mga no plano na ti agaram kan ka. tatang, anya kayon sa amon ni Romnick nga dan kayan ayat ko. Ang saan kayo pa'y mata nagkasarakan ni Homer? Ano pati pagbaliwan ti amain? Saan mo ang mapawilan ni Romnick no kas pangarigan agaram kan ka? Girl, I need you. I need your love. Man upay lagayam ti customer iti restaurant yung friend. Kas na dyak makita ni Romnick ka. Ada nang iba unakan ko na ngam di mo't lagsublin. O hapa sapsapulam. Oy, pagselosan nagsamot. Amo, mga dan kayan ayat ko. Amo, ada istorya akin ka. Naimbag ta, nairanaan na labsan nak idikalman. Tano saan, amang ano pinagaramidan dak ko man iti dakes dagiti lalaki anang sarsarunukan niya. Anya ti kunam? Nagkita kayo kini Romnick di kalman? Wen, abay, saan nagaya man na ibagakin ka? Amom, dandani ako na isagmak. Napalalo ti panagyaman ko kan ni Romnick. Apay nga minasaan nakasinoko ni Homer. Amo mo't kanji kayan ayat ko. Adulat tati pakakumikuman na. Isupay gayam to yung mauawagan, friend. Hello? Agsasarang Veronica. dagitag sangpat akustaman. Nagapok iti opisina nyo. ni Homer. Yung nakarawaran ka kanumat ten. Adag dito yung restaurant ta Telma kan Romnick. O may kalatan dito Okay, kumaya kong dita. sige. Bye. Ita na, nga umawag ka niya. Siguro, ando ti pakakumikuman na. Kamaudyanan na, nakapagamam mo kayo matlangan kini Romnick, Homer. Kat masapol nga rod nga grambak tayo. Tidakis na Homer. Saan na kaumin inom iti nasangar? Agpada tagaman na singpat Agkagayaman tanga rod, Romnick. Manmanumat lang nga maawisak. Sige, kit din. Pataasan mo ti uminom mabit lang Tagpay sagana kiti kusinero iti naimas apulutan nyo. Agbartek samot tin ni Telma. Apay, Romnick.
Agin inom ka di itinasangar ni Telma. Pasaray lumidok sang pabinsan, ngamjak pa'y nakita na bartag. Mabalin nga gangangawlaang takaado ti customer. San kami ngagpapainom iti arak dito restaurant? Oh, isumot gayam daytan. At dapat igam na nga arak. Oh, Veronica. Ay, friend. Nabayhagan na sa anak namin inom iti arak. May kamasapon nga uminom ka man. Ha? Oh, Telma, adan to sa balay ng aldaw. Diyak kaya tinakainom nga agmaneho. Sapay ko mata maawatan na. Naimbaglakit din, ta saan nakaanapilit ni Telma nga iminom iti arak. Kinapudno na, nakikita kita eh. Kunak no agang angaw lang, impay-peso na maten. Anya nga tati napasamak kini Telma. Veronica, Hmm? nabayag kayo ka din nga aggayem ka ni Telma? Uwen, nabayag mo't basiten nga agam-amu kami. Ngam, nabayag ngamin asaan kami ang nagkitkita. Tsaka mo nga gininom gayam iti arak. Ngam, abay, dayta ka titi pagsaritaan ta. Ha? Wala niya. Veronica, sapay ko mata maawatan ti kasasaad ko. Homer, ay ayaten ka. Panagriknak. Ad dapay alumaglag dati ayan ayat ta. Numan manung agkita ta. Gusto ka. Siyempre, no saan tangag kita, mailiw ta iti tunggal maysa. Ngam, kailiw na kadimutlaan. Siyempre, oray ado ti pakakumikumak. Adda ka diti panunot ko. Nangruna dito'y pusok. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night. Nakapanaw mo't gaya man ni Homer, Veronica. Nangagkulangan ti ungor ti kutsina nga madadayaw. Wentang, ti ang mukngamin mat maturog kayo. Iso saan kayo na siningapay? Narede pa ngagpaisaw. Nabayag may nagsarsarita kayo. Anyat orasan. Dandan ni Alice Jason iti rabiitang. Jak sa maalat itutulog ako na. Okay, kumusta kaya iti kaayan ayat mo? Tang, awan mo't problema iti relasyon mi kat. Naragsak kami. Basta ti kayat ko. Makapagkinaawatan kayaw. Nasingpat ni Homer tatang. Maaw-awatak met ti kasasaad na. Kahit awan pa'y plano yaw ngagkasar. Saan mi pa nagsaritaan day tatatang? Saan pa'y mo't nanaladaw day tabanag? Girl, I need you. I need your love. Dandanin alas 10. Agrikop ko man ti restaurant. Ang dapay na ang customer. Kahit ko kasarita ni Romnick. Apa din yung pagkakanya ka nakita dagayam kin ni Veronica. At selosak. No amumla ko maramnit. Napintasak matitipan ako na ka. Apay. Tinak magpagan ano.
Sana ka di nga ay-ayatan. Nakapanaw mo't lang ang dagiti ikaw dyan na customer. Ay na, makabanog, makapnag. Kanayon ko mga ti customer, Telma. Romnick, Oh, apayasan ka matimtimak. Makaturturog ka din iti bannog mo? no saan pa yung baga ni Veronica kanyak? Tiyak kumapinamuan. Nagkita kayo gayam? Saan ko kadi na ibagaking ka? Naimbag tanaira na alim mabasak. Amang pinagaramidan ko man iti dagas tagadi alalaki. Kasla maseknan ka unay kini Veronica. Apay? Agayat ka kaditi gayam ko. Ha? Anya ti sasawam? Amok nga adan kayan ayat ti gayam mo. Ngampod no. Agayatak kini Veronica. Ito ka na naman muli, kumakatok sa aking puso. Pag-ibig na kay kulit, ang puso tila di ka nagbago. Nabayagan na jak nakapasyar dito igit ti baybay. Iso dito iti nangawisak ken ka apagpasyaran. Nagmaya tabuy-buyaan ti ililinag ti init. Akas na tumtumpaw iti awan patinggana amang liweng-liweng at taaw. Veronica, ay ayatan ka unay. Ay, ayatan ka man. Human. Sa anak ang maumamang ibagbaga, nga ay ayatan ka. Sabi ko mata itilaksid dagiti nagkamtudak. Saan mo ko mapagduwa-duwaan tinapod no apanagayat ko kan ka? Santo Apulos, Homer. Mariknag tinapod no panagayat mo kanya. Amok ngar aramidam ti amin kabaglam. Tapno may panagnag mo ti kinapod no kanya. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away. Pampanunutok pa lang. No apay kaslan nakagura ni Telma asahan na siyak tinakamon na. Nairanran na nalabasak. Uwen no? Ada nga ta nalimot a panagayat ni Telma kanya. Napintas ni Telma. Nalailo. Umlating itak. Aging galahang iti pagayam. Uwan. Ni Veronica ti eta. Ngam kasanon. Adamatan kayan ayat na. Napudnumot lang ata ti ayan ayat da. Romnick, kas na kunakon iti day di damo pa nagkita ta. Pamagusto laeng no uminom makitinasangar. Ang tapnod daga po nang kagsarita ta. Sakti talaga saan nga uminom itinasangar, Homer. Asing ba't ka no kasta? Nag-asat ni Telma ken ka. Sige malangan, pagustuhan ka, Homer. Day taman ti kunak. Agyaman na ka. Panagkunak. Agbalintaan na sayat nga aggayam. Nangruna, ta nasingid nga aggayam dagiti kayan ayat ta. Magpada ta man ang ipatag ka nalaina.
Kitayawag launay ti panangipatag kanyak ni Veronica. Ngamin, mauawatan nak. Nupay ado ti pagkurkurangak kan kuana. Naimbag man ta na ipasyan na ka ni Homer dito'y balay, Veronica. Manipod na gayan ayat kayo iti anak ko. Namin anong tapaylaang anag kita. Agyaman ak unay itinabara pa ng pasangbayo kanyak, Mrs. Abelia. Kinahod no na, mababainak kita kayo. Anya ko matipagbainam. Amuyamot nga tan. Nakurapay kami laeng. Saan kumaaday ta ti panunutan? Saan akas iti daduma di ta ang mata pobre? Napas nagsagad iti pa nagsasalita tayo Veronica, dito ka namang rabi Pakaragsakak launay ang makasangod ka amang rabi Veronica. Saan mo kumaapaayon ni Mama, Veronica? Nang ro nakit ni, mabayag tamanan ngagkita. At ngamin atendara ka seminar iti Tagaytay. At nagsardeng akot sa iti bataw. Intulnog ni Homer ti balasang ko kunak kumahangam itay pa'y mo ta nakasangpit. Sa tiamukit ada pala di Tagaytay ni Homer. Ay, ni Romlek ni dumdum sa agit ikot siya'y. Ay, Asino tinintay? si Reding kapalagayam, anak. Ni Romlek. Kasta ka di? Kadwa na ka din ni Telma, tang? Amo ka saan mo nam namaan dito yung panang pasyar ko king ka, Veronica. Sapay ko ma. To sa anak ka makasinga. Romney, anya ka di may paikuken ka? Pakawanan na ko ma, Veronica. Ha? Abay. Pakabasulak nga ta. Ti panang ipudnok ngayayatan ka. Ha? Kunak man no. Tiamok, da kayon kentelma. Amom Romney, jak kayat akagura naktigayam ko. Ken, amom nga addan kaayan-ayat ko. Amo ka saan mo nam naman dito yung panang pasyar ko king ka, Veronica. Sapay ko ma. Ta sa anak ka makasinga. Anya ka diti may paikuken ka, Romney? Pakawanan na ko ma. Ha? Abay. Pakabasulak nga ta. Ti panang ipudnok ngayayatan ka. Anya? Ay, kunak man no. Tiamok, da kayon kentelma. Romney, jak kaya ta kagura naktigayam ko. Ken, amo nga addan kayan ayat ko. Amok nga dan kaya na mo. Ngam aging gaasaan kayo ang makapagkasar. Jak maawanan itinamnama. Pangaasim. Saan kumaasik ka tigapuna nga adda saan mi apag kinaawatan ka ni Homer. Veronica, di nakpauhilan ang mga iparik na iti panagayat ko king ka. Nawaya ka ngagpasyar dito'y balay, Romnick. Ngam kuma. Lipati mo day ta amarikrik ng kanyak. Kat ibilang naklaangan apagaya mo. Talaga gaya man na pudno ti panagayat mo kini Homer. Nagasat launay. Makapaapal. Di kagliday. Amok ang makasarak kanto itinaikari a babae aparaken ka. Romnick, apay nga may nasyakpay. At damat ni Telma akanayon mo makit kita. Veronica,
Sikati nakariknak iti ayat. Pagayam lang ti pangibilbilangak kini Telma. Amom Romnik, saan anarigat nga ayat ni Telma? Nulakit di taluktam ti pusom para iti kayam ko. Pengamin idikan ka, Veronica. Saan ka nagbiddaw? Kita, kasano nga itanan ka? Tang, saan mo ta problema ti panagaram ni Romnik kanyak? Kaya't masawan, palubusa, mga grayokan ka, nga ure agayan ayat kayon ka ni Homer. Saan ko ang mapawilan ni Romnik, tatang? Pudno mo timbangan na. At dakarbangan na nga agayat kanya. Silulukat tipo saom para kinuha kasta kaday. Sa bagay, nasingpot mo akas ka ni Homer. Kan may sa, di mo amo, no niya ti pagtungpalan ti ayat yo ka ni Homer. Awan pa nagduadwak ka ni Homer, tatang. No pa'y palubusak nga agayat ni Romnik kanya. Di na kaya tasawan, ikakmetan itinamnama. Awan ka ti planom, amang ipodno ka ni Homer, may papaniti panagaram ni Romnik kan ka. Tatang? Saan mo kumapagilimudan ti kaayan-ayat mo? Tamang nuday ti saan nyo apag kinlaawatan. Awagan kay di rabi. Hangam, pwede mo sungbatan ti awag ko. Agriring mo ti cellphone mo, Amang matmoturog akitin. Wano, ada pinasyar mo abalasang. Ha? Kita, napamulagat ka. Punon sa, tasaan ka pa makatagarin. Anya ka na ya. Noon niya laditan ti pampananutom, Telma. Apay, ada ka din napatag nga ibagam kanya? Pinampanunot ko'y dirabi ka bayatan na nakainta akon. Stomach lang at ati kwenta. Ang mga pagaropom nga aggan-ganan siyatan. Agpukpukaw tamak gayaman. Nalawag mo ti kwenta. Amuta numano tikit kataan itinal daw. Kalpasan na may sinata dagiti gastusin itinal daw, Telma. Naimbaklakit din ta nasamo na ngayon awagan. Kumusta mo't niya tanti ka sa saad na. Mailiwak mo't kan kuanan. Hello? I love you. I love you too. Uray lang nagrag uti puso ka. Agyaman na, tanalagip na ngawagan. Di mo lang mo. Mailiwak lao na yan kan ka. Agpada ta Amom, no day tay alala akong titurog ko. Sika ti malaglagip ko. Ibagak nga taken ko na ti panagarim ni Romnik. Laglagipem. Oray adayo ak iti denam. Ken kasla, saan na may ibos ti pagkakumikumak. Saan mo kumapagduaduan. Labot no ti panagayat ko ken ka. Wan, awan pulos pa nagduaduak ken ka. Ay ayaten ka, Homer. Kat siksi ka lang ti adda dito'y pusok. Girl, I need you. I need your love. Napalalo ti iliw ko ken ka. Iso nga oray na banuga ka nagbiyahe. Pinasyar ka. Talaga.
Ngam, awan samot pa sa rabong kanyak. Ha? Aywan gayam. Nalipatak maten. Oy, ang angawin ka laeng. Saan mo taday ta tinapatag kanyak? Homer. Oo. Kalata seryoso talangam. Ken ape akas na ti panagkitam kanya. At dan sa kayat mong ibaga. Diyak kayat, aday ito ti Santa pagkinawatan. Ket, sakbaya sa bali ti pakaamuam. Nasaysaya at asyaklaan ti mangibaga. Sapay ko ma. Ta saan aday ito ti pagduado ang kanya. Anya ka di dayjay? May nagpasyar ni Romnick dito'y balay. Ket, impod nun na ti panagayat na kanya. Anya? Kunat man no relasyon da kini Telma. Agpagayam da kanulaeng. Gapong, iti panagkaduada iti negosyo. Homer, laglagi pang kumaha. Si kalaeng ti aday ti puso. Agyaman naklaunay kan ka, Veronica. Ay ayatin ka unay. Manipulit tayo nakapanaw ni Homer. Saan ka mo na makaidna? Anya ka niti mapaspasamakin ka, anak ka. Tang. Italaan nga makariknak iti kastoy. Agnerbyosa ka. Madlaw ko nga minakigtot ni Homer iti panangibagak. Iti maipapan ka ni Romnick. Nasaysaya at anamuan na ngam ti pagilimudam ngamin kagura na kansaon. Ngam, maabuteng nga adasan mi apagkinawatan. Natakneng ni Homer. Maawatan lalakit de nga awan makaipawel nga adagaram kan ka sa balay. Baragsakan kumapay kit di Ta malaksid ken kuana. Ada sa balay nga agayat ken ka. Ni tatangmet. Kayat na sa waleta. Ano ada sa balay nga agduyos ken ka. Kit makunaan na idumduma ka abalasang. Kit maikari ka unay nga ayatay. Kasla na bambanog ka asimang pa. Makitak ti kinaliday kadagiti matam. Kunak man no napan mo pinasyar ni Veronica. Gap-gapo ki balayda, mama. Ngem gapo itinaamuak. Mariribukan akmatan. Kasla saan ka amaawatan, Homer? At din po ni Veronica kanyak. Agar-aram ka ni Romnick kan kuana, mama. Ha? Kat, anya ti problema iti dayta? Agyaman ka kumapay ket de ita saan anagilimod ti kaayan-ayat mo ken ka. Mama, makarit na aki ti panagbuteng. Kasanon no kadagiti ka nito amaliwayak ti pagribangak iti kaayan-ayat ko. May ibaw ing tirik na nakin ni Romnick. Awan ka di ti panagtalik mo iti kaayan-ayat mo. Agdwa-dwa ka din ken kuana. Saan nga iti dayta, mama? Mabuto nga kaya nga mapukaw ko ni Veronica. Saan mo nga min abay-bayan ti kaayan-ayat mo, Homer? Sa anya nga min no ikasar mo? Saan ati kasar ti pamuspusan, mama? Jack ipalubos ang mapukaw ko ni Veronica. Jack itulok ang maagaw ni Romnick manipod kanyak. Lipas pangal daw pa'y laeng. Mangrugi ako man iti trabaho. Oh, kamusta? Sinapa kong tinangawag ken ka, Veronica.
Sukunan kanto inton malpas ti trabaho minton malam. Awan sakit di ti pakakumikuma mita ha. Madanagan ngamin. Amangan no isukat na kita sa bari na mabaybayan ka. Ha? Dito samat dan ti pagputput nga ka. Numaladawak basit orayan na kwen? Sige. Orayin ka. Okay, sige nga Rodan. Mabitlaang. Impapanan. Homer. Ay ayatin ka. Kat sigalaang ti agikot iti puso ko. May kayong nag-date nga gayan ayat diti restaurant. Kunak na da ka pala iti biyahe, Homer. Sangsangpat ko lang iti kalman. Numanon nga aldawasan kami nagkita, friend. Kasta unay mo ti iliw na kanya kon. Wad gayam. Awan sakit din ni Romney ka. Binaon ko nagbayad iti bills. Ngam saan pa yan nagsubli? Sa anak mat ama kapanaw itikahan, takanayin nga adulat at customer. Friend, madlaw ko nga rod. Naganar to'y restaurant yun, ha? Sana bale. No saan mi amauri ni Romnick? Awisok tulangan nga uminom. Ha? Girl, I need you. I need your love. Kunak na saan ka na mauray pa, Romnick? Naimbag ta simangpat ka. Makaadu akon. Madlaw ko nga rod alumabasit ang tirupam. Oh, apay akas la, mabutong ka. Uminom ka, tapno agpada ta mabartek. Homer, ano mabalin? Diyak kay tinumidok iti arak. Pabainan nak ka di. Kunak man no gayam ka, Romnick. Apay asaan kang agsao? Makonsensya ka. Kunak no gayam ka. Ngem nalimad mat gayam nga agawam kanyak ni Veronica. Amo ka na ibaga ni Veronica, ti panagaram ko king kuana. No kunam ama ibawing ni Veronica ti imatang naken ka, tamabaybay ak. Nagbidot ka. Pangaasim. Saan mo napakibyangan ti kaayan-ayat ko? Addan ni Telma. Romney, ibilang ka na pati gagayam. Ngam agpatinggalaang ditan. Nabartag kan sana. Veronica, nakainumak labaset. Diyak kumakayat ng pinilit nak ni Homer. Anya? Pinanawag iti pag-iinuman. Mga nudakas ti pagtungpalan ti panagsalangad na kanya. May panggap ti panagaram ko king ka. Sapay ko man. Tasanak akagura iti panangipudnok ni Homer iti panagrayong kanya. Makawatan ka. Napudno ka kini Homer. Veronica, ayatan ka unay. Romney, ibatam ti ima. Nagkikamat ka naman. Romney, Madanan ka dito eh? nakita ni Telma at ti panangigam mo iti ima. Saan ko maarumbang akas day ti inaramid mo, Homer? Arig na apinukaw mo ti kinataknang mo.
ket impababam ti kinataom iti imatang ni Romney. Pagbabawyak ti amin, Mama. Ang nalpasan. Diyak lamay gawid ti luksaw ko. Agdua-dua ka kadin iti kaayan-ayat mo. Mabutungak, Mama. Amangan numapukaw ko ni Veronica. No adda pa nagtalag mo kini Veronica, awan ti rumbang apagbut ngam. Sige, Mama. Maturog ako. Itala ang mabarte ka kakastay. Saan ka makapagulbod kanya, Romney? Nakita ti panang patpat mo iti ima ni Veronica. Oh, Telma, di kan makapagulbod kanyak. Tsak namnamaan ang masangpatan ka iti balay da Veronica. Kasjay pa iti maimatangag. diyak ka mo narumbang ngay bagaking kataytoy. Ngumgapo tagayam ka. Kaya nasinggit agayam mo ni Veronica. Ibagak tipod no. Agayata ki ni Veronica. Saan ka mababalaw? Ne, apay ngagsangsangit ka. Ah? Awan. Awan da ito eh. Oo, sige Telma. Mapana ko ni Tianti Cosanero. Diyan ko magawitan ti panagarupos pagtagitilo. Apa yan ni Veronica pa eh. Saan ko nasa langatan ti kayap ko? Masapo lang makapalasag. Saan ko ipalubos? Asyaklatan ti agsagsaga pa. At damat gayam sa nga ilim, Veronica. Kunak no jak masapulan ng tibalayo itay. Ni Telma, nasingit agayam ko, Mama. Kumusta kayo? No kasta. Si katay gayam ni Veronica ang adda negosyo na a restaurant. Ewan gayam. Nagpakadamit lang ni Homer ken ka, Veronica. Nagsarita kami laang iti telepono. Kalaat nga minti papan na ijay Palawan. Insurot na kakumamat. Adan to siguro sa bali agundaway. Saan mo takas ka rin na ang makabakasyonak iti trabaho, Ma'am? Aday ta. Agriringan ti cellphone ni Homer. Sapila ko matasumbatan na. Naimpaglakit din tanalak ti cellphone number na. Peto yung ti kung taway ko makapalas. Sinurot ko itay ni Romney at pinasyar naman na ni Veronica. May samot tayo siya babae. At talang arutin kaayan-ayat na. Amangan kitino at tan relasyon ta. Hello? Homer, ni Telma da ito eh. Oh, Telma, apay. Maglaat ka lakit di iti bagag. Tsak lakit ti nagpitot. At dan relasyon da Romney ken Veronica. Anya? Wan Homer, san lang ana minsan ang nakita kita. Abangan no di mo pa'y amo dayta.
Awagak ko man ni Homer. Isumatin da iti umaw-awag. Padak nga ta, mailiwat din. Hello? Kunat na mapagtalkan ka, Veronica. Narukop ka gayam. Homer, anya ka din ti sasawam? Saan ta pa nagsina? Ngayon nakirelasyon kang kiniromnik. Anya? Sino tinakaamuam iti dayta? Sana po do dayta? Apay apagduado anak meten, Homer. Apay! Apagiso, awagak ko man ni Homer. Isumatin dayta umawawag. Padakmat niya ta mailiwen. Hello? Kunat na mapagtalkan ka, Veronica. Narukop ka gayam. Anya? Anya ka din ti sasawam? Saan ta pa nagsina? Ngayon nakirelasyon kang kiniromnik. Sino tinakamuam? Sana po na dayta? Apay apagduado anak meten, Homer. Apay. Ay, ayaten ka. Olbud ka. Kunak na mapagtalkan ka. Ngayon kung gundawayang gayam ti kaawan ko. Tapno lang sumahapol kay ti sabali apamatag. Apay adagita meten ti bagbagam. Kasla sana si ni Homer. Sikabat lang ti kapuna. Kapoy ti panang loklokam kanyak. Agsinatan. Saan mo nga ramidan day dagat niya? Ay, ayaten ka. Enton sumangpit ka. Kaya't kung agsarita tayo tinalapat. Awanan tinumbang pagsaritaan ta. Saan kan kay ayatan? Maawatan. Homer, mabitlaeng. Initap na ti cellphone na. San akong ngayong pangag? Sino nga ta tinagparbukan kwa na nga ta relasyon may ka ni Romney? Napayanak. Saan mo nga ilingan ti rupam? Amo nagluluwa ka. Diya ka mo nakasanong nga ibagakata kayo na iti tatang. Nagsangsangit ak. Kuna ako ni kay. Tapay. Susumot lagaya manakalablaba ka nagiti matam. Langam tagkakapsawd. Imawag ni Homer iti rabi. Dayta ang tinakarik na agno kasanong agpungtot. Di ka mo tatanga. No asino tinagparbo nga andan relasyon mi kan Romney. Anya? Pudno ka ni Dayta? Ni Homer lang ang kaya tiktatang. Sino man tinakaidanon ka ni Homer? Apay-apin natin na anagaws. Nag-amuhan wa, paya pagduado anak meten tatang. Saan nga taan ni Romnek tinakaibagakan ko na? Ang mga nukayat na adadaulan ti relasyon yaw. Dak mamati akabaulan nga ramiden ni Romnek tay tatatang. Ngamin, dak makita day tay ti kinataon. Ada ka di makaamaw nga agar-aram ni Romnek kan ka? Awan tatang. Nga masabo na makasaritak ni Romnek. Kagurat no asino man tinagparbo iti istorya, tatang. Itayak pa dito yung restaurant. Kunak no awanin ti panggap mo ang mga sidig kanya. Apayat siya makita ni Telma. Ada na pa na nabiit. Dantani siguro itan. Veronica. Nakalid diday ka man.
Inururay ko ti pa nagpasyar mo iti balay. Tapay. Kailiw na ka di makita. Bueno, napanunot mo nga adda siyak ti pudno nga gayayat king ka. Agpain ka iti bagim. Veronica? Oh, di mo mat ka doon ni Homer? Tsaka mo no si Mang Pwetan. Mailiw ka kankwana na niya. Nang itugot ka kumaiti ka doon nga imay nangan dito restaurant. Saan kumaasabali ti panunutam? Asyak tinangawis ken kang agkita ta dito igit ti baybay. Gaputanas ken unay ngagsarita ta. Ijay pa lang restaurant. Mas dawa kon king ka, Veronica. Nadlaw mo? Agumurgura aksan ka ti. Awan ti amo kabasol ko king ka. San kan nga gulbod? Awan pa'y ti makaamu nga agar-aram ka kanyak. Apay Ronik. Apay anas ken nga arang midam tikas chay. Nene. Talaga adi ka maawatan, Veronica. Sika tinangibaga ken ni Homer nga addan relasyon ta. San ka di? Nene. Saan ko pa yan nakikita ni Homer? Ken Veronica, saan kong aramidan dayta? Gaputa amok ani Homer ti ayatam. Wen? Udno ani Homer ti ayatam. Ngem no saan asika tinagparbo iti istorya ka ni Homer? Asino nga rod ti agtarigagay amadadaal ti ayan ayat mi? Girl, I need you. I need your love. Nadlaw ko amanipod si Mangpet ka naggapo ijay Palawan. Kasla ka na yun anaunag ti pampanunod. Palpaliw nyo gayam ti garaw ko, mama. Nagunaglakit din data pa nagsinnaay mo. Anya ka di tinadagsin apakariribo ka. Awan gayam. Kasla saan mo pa'y apinasyar ni Veronica? Awanin ti gapo na pasyarag pa, mama. Nagsina kami. Anya ti ko na. Ang apay. Dakla ko makayat apagsaritaan dita banag. Lino ko nak ni Veronica. Addan sa bali akaayan-ayat na. Ni Romnick. Romnick? Dayjay kadwa ni Telma agayim ni Veronica iti restaurant. Kasano anamuam dayta? Saan na nanas kami ibagak kada kayo dayta? Ay. Pinanagnikam kumapay anasaya at nupod no dayta, Homer. Kala at sa unay dayta pangadeng mo. Ay, jaklakit di ba matino kunam asaan mo nga ayatan ni Veronica? Itian niya agapong ituloy kong ayatan. E din to ta dinadail ng ti panagtalag ko kankwana. Kinasaritam kumapay anasayaan. Saan arumbang anagdarasudos ka? Masirib ka, anak ko. Ammom noan niya ti umno. Saan ka apaadipan itigur? Saan ka kadi amasayangan kadagiti nararagsak akanituyo kini Veronica? Manungal daw tinapalabas. Manibod ini nagsarita kami kini Homer iti cellphone. Nakasangpat lakit din.
mailiwak ken kuanan. Ngam, di nakmatanay ayaten. Veronica, rumor ka dita kwarta, tada sa nga ilay. Sino tatang? Sanak ba't nga ta maibturan adi makita ni Omar? Tang, Agur-uray ni Rumlek dita salas. anya? Ibagayo amad maditi magpakik, tatang. Saan mo ko maaliklikan ni Rumlek? Kababain, kat nagsaya at mo't nga raw ti ipakpakita na. Anya pa'y na ang tikadtam, Romney. Masapul ka di pa'y nga ibagak maninken ka. Ani Homer lang ang tiagik ko titipuso. Bueno, gungundawayam ka diti saan mi apa nagkinawatan. Timot saan kayo nga gayan ayat? Bueno, insinanak. Adi naman lang ang tiningak ti palawak ko. Anya ko mga rodita. Veronica, pang-asim. Di ka nagsangit. Masugsugat tirik na. Gaputay ayatan ka unay. Nanapudno kay di pa nagayat mo kanyak. Saan ka kumamot nga agibalikas iti ad-adda pagkasakta. Panag ko na. Sana dahito iti umno panawan. Urayak nga maap-apay ti sam iti barukong mo. Ngamlaglagi kumabirone ka. Ay ayatan ka. And I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever and I'll... Saan ka kumakayat asang wentel, ma? Ngayon masapon nga agsarita ta. Apeng at aramidam lagi to'y. Idinto taggayem kayo kini Veronica. Atapan nakadingag parparbuak laang. Ado ti saan mo nga amoy ti kayan ayat mo. Saan mo pa nga amoyin salakan ni Romney kadagiti lalaki ang nagpanggap iti takas kan kuana? Huh? Kita am? Saan mo nga mo day tanya? Awan tinaybagba ka kanyak ni Veronica. Gapo ta ulbudan na ka. Luklukwan na ka. Basol mo matlaan. Binaybay amti ka ayan ayat mo. Boston, pumanaw kantal ma. Jak kayat amang nagdagiti sumarunupay nga ibagam kanyak. Mrs. Isabella, da kayo magkayam ti agur-uray asa nga inig. Pampanunutem nga taan ni Homer tinaglugan iti kutsena ang nakaparada iti sangaw ti balayo. Amok mailiw ka unayen ken kuana. Pasensya kayo kuman. Hindi namin magawidan ti panagarubos na kitilwak. Ay, anya ka di ti mapaspasama kada kayo. Awan pasun ko. Mariknak ti saam iti barukong mo balasang ko. Babalawak no apay anamati adagos ni Homer. Siguro, sana kun ngay ayatin. Gaputa, romben ko maapagtalkan na. Pinagduduan na. Girl, I need you. I need your love. Diyak ko man kaya tiyag sangit, tatang. Ngamtap no maming ganda ito eh.
apa nagsagsagapag. Nasaan ako na kaya na makita ni Homer? Siya kunti mang ipamuspusan. Tapno agsarita kami. Amangan no adala nga masakitan ka iti tangaramidem. No saan nakan nga ay-ayatin? Bay amaw. Babae ka, anak nyo. Saan mo kung mga idaldal ti bagay? Mawatan da kumatan. Ay-ayat ako na ini Homer. Anak ko. Pudno di ko na yun. Saan aron ba nga idaldal ko ti bagay? Ngamrumbang lang agsanita kami. Kat masapon lang nga ikalintigak ti bagay. Tawan ti basol ko tapno pagatapan nak. Hindi ko mapaya kaya't kakasarita. Ngam ang mga nudyak makapagtagpal. Awan serbim apagayam. Homer, pagkalmaam lang tiriknam. Tapno makapagsarita ta na sayaat. Amo ka natakneng ka. Kaya't anya ti kayat mo aswen. Ulitak, agparbeng ka kuma. Di nakagura, tagpada ta nga dakarbangan nga gayat. Di nakbabalawan, tamay ikariak nga gayat kini Veronica. Ngam amom nga agayan ayat kami kini Veronica. Ngamnupod no nga ayatam ni Veronica. Apay amay turod mo apasaktan. Awan pa nagtalak mo king kuhana. Pinagduha-duham. Saan nakapagpungtuten? Amangan mo sa anak ang makatapel. Agpada ta alalaki. Di nakpangtaan, Homer. Ngumsakbay ang makapaglinaw anta. Panawan ka. Mabiglang. Saan tabay ang alpas? Homer, no saan mo akay lalaan ni Veronica? Gaputa pinagdwa-dwaam. Saan ka amay kari itinapudno a panagayat na? Agsubliga! Nagasap karnig. No apay anam ammo na ka ni Veronica. Si katigapo na no apay anariribok ti relasyon mi. Nakisinarak kagayang kiniromnik. Kasano no nakapaglinawan kayo? Dandani sa anak na nakadabal, mama. Ay, Homer. Madismayaak iti makitkitak ken ka. Apay anagbalin kamutan akas to'y. Mama. Nalabit akaguran at no kanunungak dagiti na ibaga ni Romnik. Saan ka maikari itinapudno a panagayat ni Veronica? Gaputawan ti panagtalik mo ken kuana. Kat dadya Romnik ti pakaikaryan ni Veronica. Si kamot lang ti makasungbat iti dayta sa lunsod mo, Homer. Aywan gayam. Kabayatan ti panagsarita yo ken ni Romnik. Nadlaw mo ka di, nupudno nga adda relasyon da ken ni Veronica? Ngumno awanan ti panangipatag mo kini Veronica. Saan siguron anapatag amaamuam, nupudno nga agayan ayat daan. Kayat ko kuman alipatan, Homer. Ngamad-adamat na masakitan. Ay-ayatin ka unay. Ngam apay a pinagtuadwaan na. Dinto ta. Tukmanan magawitan. Di ba nagarubos ti luwag? Sika tinagkamtod.
nga may tilaksit yamin. Nagbalinak anapudnukin ka. Takalpasan na. Diyos ko. Sino nga minti nagrakrak iti ayan-ayan ta. Pinasayat. Iturturet ko ti mga wakin ko na. Adita. Agyaman na kasi nung batam ti awag ko. Kanya ti baga. Maalas ako, ma. Asyak ti umawagkin ka. Omar, talaga ka di nga awanan patik kukin ka. Apaya di kag timag. Kaya't kung nagsarita ta. Yan. Anyat mo paspasamakan ka. Ay, di mo nga minunay pampanunutan ni Veronica. Tapno maipamaysam ti agkwenta. Anya ti ko na? Apay akas na nakigtot ka. Nagdakil pa'y timulagat mo. Aywan gayam. Nasinggad nga gayam kayo kini Veronica. Namon siguron, ang nagsinadan kini Homer. Asika tiga po na. Nalimod ka gayam. Dayawag ti kinalibtak mo. Naagaw mo ti gayam ko ken ni Homer. Ha? Amom day ta? Maumot na ibagaking ka, ngararmak ni Veronica. Anya ayat ti mapaspasamakan ka. Saan mo nga minuna pampanunutan ni Veronica? Tapno maipamaysam ti agkwenta. Anya ti ko na? Apay nakigtot ka. Nagdakkel pa'y timulagat mo. Aywan gayam. Nasingid nga gayam kayo kini Veronica. Namom siguro ang nagsinatan kini Homer. Asika, tiga po na. Nalimad ka gayam, Dayawat ti kinalagtak mo. Naagaw mo ti gayam ko kini Homer. Amom day ta? Awan mo tinaibagbagaking ka, ngararmak ni Veronica. Awan mo't nga tanti makunam kanyak. Kinabaalak pa lang tinagbalin anatak na. Sinukon ka iti pagtrabaho. Kaya't nagkuyog ta ngayon malito igit ti baybay ang nagtulagan ta pagkitaan. Homer, mailiwag ko na ikin ka. Veronica. Ayayatin nagkadipay. Naalas ko maadamagak kan kalay tabanak. Ngam, sana ka mapahin namang iba ka. Ayayatin ka. Awan tinagpasulak iti ayan-ayan ta. Apay adi ka makatimag. Siguro. Sana ko na napatikkan ka. Awan nga rodan ti masapol ang pagsaritaan tapay. Agawid ta nga rodan. Numabalin. Di kumakayat nga agbalin na ka nakapimpiman iti matang mo. Nalabit. Dahito yung ti maudi pa nagkita ta. Ngem kayat ko ama-amuam. No sino tinagparbo
nga da relasyon mi ka ni Romnick. Saan na masapol nga ibagapekin ka? Gaputa si ka ti makaammo no anya ti pudno. Nasinaw ti puso ko. Kat ti pagladingitak. Ad-ada, anamati kay ti sabali. Ngam iti siyak akayan ayat mo. Maragsa ka na kumata nakapagsarita kayo matlaangan kini Veronica. Ang saan nyo matan ana urnos ti parikotyo? Mama, nunam namaan yung agsindublian kami pa'y. Mapaay kayo laing. Saan mo kadi kay lalaan ti ayan ayat yo? Nalpas matlaangan hakas dyan tinagtungparan ti ayan ayat mi, mama. Homer, awan ti parikot adi marisot. Saan mo kadin kay ayatan ni Veronica? Diyak amo no kasano asungbatan kayo, mama. Saan mo ko mga ulbudan ti bagim? Makita kadagiti matam. Sakpay amala daw ti amin. Ang mga no agbabawi kanto iti kamaudyanan na. Mama. Sige, panawan kan dito'y salas. Veronica. Ay-ayatin ka pailaan. Pampanunotek noong no dahito nagbalin apangadling ko. Sumra ka po ni Tikortok. Ngayon masapol ang makasaritak manen ni Telma. Sika na mismo tinangarami di ti pamuspusan. Tatlo ang talinad ko mapalang ti relasyon nyo ko ni Homer. Masaya ang anak mag itinagtungpalan ti ayan-ayat siya. Ngaman niya nga rin mabalin kat saan nakamot nga ayatan ni Homer. Nagsakita panunutan, tatang. Ngam no na ikariya kas tayo agas. Ti pagpatinggan ti ayan-ayat mi. Makailiw-liwag ak tumitlaan. Nasayaak no inot na maawat mo ti amig. Makasarak kan daw iti sa balay. Panawan laangan. Ti makaibagan no kano ang malipatak ni Homer, tatang. Napudnukan ka ni Rumlay. Si susugat pa'y lang ti pusok. Sana kas Karina ang maibawing ko tiriknak iti sa bali, tatang. Makadlawa kadag ititiglay ni Telma. Idi pa'y lang amok nga da panagayat na kanyak. Saan nga ta? Ang kabaalan na nga ta nga aramidon day ta kini Veronica. E din to nasingid da nga gayam. Anya ko mati maghanap na. Masapol amadok talak. Girl, I need you. I need your love. Ay, babalawak launay ni Homer, Veronica. No adala ko mamabalin ko ang mga langon ti relasyon nyo.
Ang mga nunarigat ang mapasamak daytan, Mrs. Abelia. Ay ati kunay ni Homer. Nga masaksak tanak. Tila ang kalkali kagumak. Ti maamwak. No asino tinang tatagal iti ayan ayat mi. Uray siyak. Saan ko nga mo? Basta awak no apay anaglakaan na mati ni Homer. Awan amo kabasol ko iti padagkatao. Baya, takasaritak to ni Homer. Nabayag ka pinapanunot ko ti amin. Sakbay ko maanang gadengag. Pinanak na kumapi anay bagno po no dagitim bagbagam kanyak. Agbababawi ka na kisina kini Veronica? Apay, ay ayat ang pailaan? Saan kumaday tati pagsaritaan, Tatelma? No saan ka mamati, awan ti mabanin ko. Telma, nasingad agayam mo. Rumbang ko mga isakit mo ni Veronica. Kan maysa, kaduam iti negosyo ni Romnick. Panawan ka man lang. Saan ka pumanaw, Telma? Agsasarita tayo pa itinasayaan. Si kagayam ti makagapo, iti pan nakadadaol ti ayan ayat mi ka ni Homer. Apay, Telma. Nasingad ka pagayam ko. Ngam si kagayam ti gapuna no apay nga agsagsaga ba ita. Awanan ka itibain. Imbilang ka na saya at agayam. Kamuan niya tiin subad mo. Pinumparan ka. Ano ba lang ti urayam? Sige, basa na. Amo kakagura na titi inaramid ko. Di mo ka didamagan no apay anaaramid ko tay jay. Nakulaapan ti panunot ko. Kapoy tinalaos a panagayat ko kiniromnig. Anya? Nainsulto ak. Kasla si kalaangan tinasingpad. Si kalaangan ti kasayaatan a babae. Ngam sana rumbang nga kasjay tinaramid mo. Si katiga po na narakrak ti relasyon may ka ni Homer. Uri ka sa noa pa nagpalawag ko. Sana naawatan. Akwag. Napanunot ko abid to tinaramid ko. Di mula mo ama kong konsensya. Saan? Saan ko nadinggan ti anyaman na palawag mo? Veronica. Dahil mo ti panagpagayam pa. Italaan ang mautob ko apit to tinaramid ko. Nagbaligi ang agpaisuhan ang rakrak iti ayan ayat da Veronica kan Homer. Ngaman niya tinagkanap ko. Aday latatirik na ni Romnick kanyak. Saan ko maarum ba nga pinagsakapag ti kayam ko? Telma, anya tinapasamak mo? Apay ngagsangsangit ka? Romnick. Di ka na uray di restaurant. Iso nagdiretso akong dito'y balayo. Anya ti problema? Ne? Apay di kagsaw. Amom Telma, dumdum lawak kadagiti gargaraw mo kadagiti napalabas nga altaw. Telma? Mabalingag sublikan tulangan into namin sa ngal daw. Ste, di kaya't ko asawan. Ijilangan restaurant ti pagsaritaan ta inton bigat. Panagkunak,
At anadagsin na problemam, Telma. Ngamnupay na singad tangag gayam. Sige, di ka pilitan. Mapanak nga rudan, Telma. Nagsakit. Aging kalagayam kayam ti pagpatinggan ti kabailam nga ibay ang pamatag kanyak. Romnick. Apay. Unay lakit din ni Telma. Ape nga supay na singa nagayam mo ti mangrak-rak iti relasyon nyo ni Homer. Nasakit tunay tinakang ko, tatang. Ngam uray ka sa nupay ti panang babalaw ko ka ni Telma. Sanan ang maisubli tinadadaol nga ayan-ayat mi ka ni Homer. Nga mabalin nyo pa yung pagsaritaan na ito. No lakit di tumulong ni Telma. Ibaga na, nga awan kinapunaw na iti pinarparbo ng istorya. Payan yun, tatang. Apay, saan mo nga ayatan ni Homer? Tsaka mo, tatang. Ngam naon nagtisukat dito'y puso. Kati pagsangita. Inawat ko dagiti nagkamtudak ni Homer. Ngam siyak pa iti pinagdua-duaan na. Urayak la nakigtot iti daitaan na amuak, Veronica. Saan anay bagbaga ni Homer kanyak? Ani Telma agayim mo tinakaigapwanan ti pan nakadadaal ti relasyon nyo. Diyak kumapay maamuan. Ngam nakitak ida iti parke. Kat nanggag ko aming anak sarsaritaan ta. Rumbang nga ibabawi ni Telma dagiti bagbagana. Mrs. Abelia. Kasaritak to ti anak ko. Agyaman naklangan. Amok nga ilalain nyo launay ti relasyon mi ka ni Homer. Ngam, sana kun nga'y ayaten ti anak yo. Madlaw ko. Ay ayaten nakaunay ni Homer. Amok nga alisto kayo lang ang makapagkinawatan. Nasakitan na. Ngam na mabalin. Diyak kumakayat tiyag sangin. Mrs. Abelia. Girl, I need you. I need your love. Ita ababalawan ka kan makaraman ka iti ungot kanyak, Homer. Apay nga ada pinatim ni Telma ni Veronica akayan ayat mo. Mama. Saan mo kinailalaan ti panangipatpatignakin ka? Pinukaw mo ti panagtalag mo kinkwana. Uray kasano ti panang babalaw yu kanyak, Mama. Saan na maisubli kinapalabas? Anya ti kayat mo asawan iti dayta. Amok. Napasaktak unay ni Veronica. Kat, bye-bye amlatan. Masapul nga aklunam ang nagbidot ka anak ko. Agpakawan ka kini Veronica. Nunaskan abaliwam manen nga arman, tapno maisubli ti panagtalek naken ka. Aramidam anak ko. Diyak kaya tamang namnama ka. Ama sursuro ka ngayaten. Veronica, no di nakman kabaalan nga ayatan. Uray ibilang naklaang apagayam. Kaya't kaliwliwaan. Di nakpakatanagan. Kabailak tayo to eh.
Veronica. Sapay kumatasahan ka, Masair. Romnick, apay asyak pa'y ngamin. Nakadadayo ti nakaiturungan ti matang mo. Apay, narigat ka din asursuruan nga ayatem ni Telma. Agingga kami lang iti agpagayam kini Telma. Nasaysaya at ati ayatem. Kat tinasingag apagayam mo. Gaputa agam amo kayo unayan. Nabibiit ang makapagkinaawatan kayo. Amom, Romnick. Naragsak tulakit di ti ayan ayat yo. No ni Telma ti ayatem. No apay ngamin anamati akken ka. Basol mo tinagtungpalan ti ayan ayat mi ken ni Veronica. Ako kabasol ko ti amin. Pakawanan na ko, ma. Nakasaganak iti anyaman nga ipaay mo apan no sa kanya. Kaya't kung ibabawim amin nga imbagam kanyak. Nagsarita kami ken ni Veronica. Kaguran ako, Homer. Babalawam tabukod mo abagi. Awan ti sabali ababalawa. Nasaan asikamot laang, Homer. Veronica. Gaputa oray anya kumatimbagbaga ni Telma ken ka. Nupod nung ay ayaten nak. Saan kuma anak ko laapan ti panunot mo? Ngam anyat inaramid mo. Napukaw ti panagtalek mo kanya. Nabayag ka pinampanunot ko ti amin, Telma. Kat na amiris ko. Saan ka arumbang ababalawan? Veronica. Bidot man nga pa'y naramid mo. Gaputa, nagpailuyos ka, iti bukod mo, arik na. Nagbalinak ama naging pupukod. Tsaka nalalaan ti panagkayam ta. Idin to ati inaramit ko. Kat saan mat nakatulong. Tapno maibawing ni Romnick tirik na kanya. Nopay kasta. Napakawan ka, Telma. Gaputag kayam tapay lang. Madlaw kong agatapan ni Romnick. Ang mga nukaguranak no maamuan na ti inaramit ko. Sana anas kan ang maamuan na payday ta, Telma. Ilimod talaangan ti amin. Pudno dagiti na ibaga ni Veronica kanya. Nakadaday ti turong ti ay matang ko. Juan, napintas ni Telma. Nasingpad. Nuluktak ti pusok para kang kuhana. Saan ang narigat asursurwak nga etan? Juan, apay kiti na saan? Padasak nga at da ngaya sa dagkotirik na kingkuana. Nakapanaw matlaangan dagiti na o di a customer. Mabisin, nakapahigit din. Di mangan tapay laang. Ore madamdamang agkwentata. Pambarantang agsarsarita, Telma. Ha? Anya ti pagsaritaan ta? Kat uray niya ditan San kid di apasiga negosyo ti pagsarsaritaan ta. Malagip ko di awan pay daytoy a restaurant. Nakaragragsak tang agkuykuyog ngagpasyar. Romnick. Manipo di adan daytoy a restaurant. Santa matan ang makaliwaksay. When? Nagragsak tayo di. Ti amuday di katagayan ayat ta.
Takasano, kasla agayan ayat tamat ngagpaiso. Akwek. Basol ko ti amin, Veronica. Pakawanan na kuma. Ngem kayat ko amamuam. Nga ay ayatan ka pailang. Homer, inayat kay ti kastawanay. Amom dayta. Ngem nalabas, ti pan nakasukat ti puso. Nakasagana ak amang litop kadagiti nagkurangak ken ka. Aklunat, ay ayaten ka pailangan. Ngem tsaka mo no kasano nga isublik ti panagtalag ko ken ka. Ket lading itak ngay baga. Agduaduan ti puso. Pangasim. Ikanak ko maitigundaway. Ikarig. Saan kanto na pagduaduan pa'y? Napateg ti panagtalag iti tunggal relasyon, Homer. Saan ka pawilan namang pasyar kanyak? Ngamin, mabalinta pa'y laang matag pagayam. Homer, adakan ka ti amin apamuspusan. No maisublimpay, dagiti naragsak akan itutan.